choyambirira tufuna tiyankhule chifukwa chiyani tikuyankhulira panja pano. Izi zachitika chifukwa choti chipani cha DPP chomwenso chili ndi aphungu ochuluka ku nyumba ya malamulo chalephera kupatsidwa mwayi oyankha uthenga wa president umene unaperekedwa nyumbayi lachisanu lapitali. Choncho aphungu kunawakomera kuti ndi bwino akhale panja pano apereke uthenga wawo kwa Malawi. Uthengawu sitimalembera sipika wa nyumba ya malamulo, koma ndi uthenga umene anatipatsa Malawi kuti tiyankhule ku mtundu wa Malawi, komanso president amve zimene Amalawi akukumana nazo. Mukuyankhula kwawo president anatchula zinthu zambiri. Choyambirira ananena kuti tikuyenera tiunikire kumene tikuchokera pofika lero kuti ngati dziko tapanga chani. Ndipo unali mutu umene tinawuyang'ana kwambiri kuti tatiyeni tiyang'ane kuchoka ku 2020 kufika lero. Aliyense amene akundimvera masana ano akhoza kukhala mboni pamodzi ndi aphungu anzanga kunena kuti muzaka zimene zikuchoka 2020 kufika lero 2024 ndi zaka zimene Amalawi adusa m'mavuto azaoneni. Ndi zaka zimene chuma cha dziko lino chalowa pansi kotheratu. Ndi zaka zimene ngakhale zinthu zimene zimakhala zofunikira pamwe wathu pachingezi timati ma basic zakhalanso zokwera kwambiri mitengo. Mukumbukira inu mpano 2020 pamene sopo weniweni wa maluwa timagula 70 kwacha, koma lero sopo amene yali 500. Simenti timagula 6,000 koma simenti imene lero 27,000. Ndi zina zambiri thumba la fertilizer timagula 18,000 kwacha koma lero tikugula 100,000. Ndi zaka zimene ngakhale ndondomeko ya zipangizo za ulimi zochipa zakwera mtengo kwambiri komanso zochipazo zalephereka kuperekedwa kwa anthu oyenera. Ndi zaka zimene taona mudzi wathunthu dzina likutuluka limodzi la munthu oti apindule ku zipangizo zotsika mtengo. Ndi zaka zimene taona adimaki kutsekedwa mosayang'anira kuti mdziko muli njala. Ndi zaka zimene taona kuti boma silinasamale za chigulu cha anthu ochuluka amene akufa ndi njala. Ndi zaka zimene taona Amalawi akugonera mango ophika, kudya zomera, kudya udzu. Ndi zaka zimene taona Amalawi akupita ku chipatala osapezako mankhwala, ndikumawuzidwa kuti akagule mankhwala m'mafamasi. Ndi zaka zimene taona fuel akukwera mtengo molapitsa. Ndi zaka zimene tikukhalanso ni misewu yonongeka kwambiri, misewu yofunikira ikuluikulu ya dziko lino ndi imene ili yonongekaso kwambiri mu zaka zinayi zimenezi. Ndimafuna ndinene kuti mukuyankhula kwa president anatsimikizira dziko lino kuti tikupita chitsogolo. Funso nkumati kodi ngati ndalama yathu ikugwa momwe yagweramu ndiye kuti tikupita chitsogolo? Funso nkumati kodi ngati katundu akukwera monga akukwereramu ndiye kuti tikupita chitsogolo? Funso nkumati bungwe lija timatira SCB limene limatchuka kugwira anthu amene awononga chuma cha boma lero layiwalika likumatha miyezi osatchulidwa nkomwe. Kodi tikupita chitsogolo? Ndi zaka zimene tikunena kuti zaka zopeteka kwambiri, ndipo kupita chitsogolo palibe ndipo sikukuoneka, ndipo palibe chiyembekezo chilichonse chimene tili nacho kunena kuti tikupita chitsogolo. President iso mkuyankhula kwawo anakamba kunena kuti ndi nthawi imene akupempha mtundu wa Malawi kuti upirire kumavuto amene tikukumana, kuzowawa zimene tikudutsamo. Nimafuna ndigwirizane nawo kuti ife ndi anthu opirira. Amalawi ndi anthu opirira. Amalawi tidazolowera kupirira, ndipo muzaka zinayi zimene za Malawi apirira. Kupirira kumabala opweteka amene abwera ndi boma la MCP, kupirira kuzowawa zimene zabweretsa boma ili. Tikupirira ndipo tikhala opirira, koma kupirira kwathu kuli ndi chiyembekezo chifukwa 2025 tikukonzanso zinthu pamene tikuchotsa boma ili ndikuyika boma lina la DPP, boma limene limapereka chitukuko, boma limene limaganizira anthu ake. Nkhani ya njala imene tikukamba pano DPP imakhala ili patsogolo kuonetsetsa kuti mtundu wa Malawi uli ndi chakudya chokwanira. Choncho Malawi akupirira, ngakhale kuti tikupirira kumabala ovuta kupola koma tipirirabe poti tidasolowera kupirira, koma 2025 kupirira ukusitikwanisanso.
komanso mu speech imene ya president anayankhula zambiri ndithu zokoma zambiri zooneka zotyakuka, koma kuti muyang'ane muzaka zimenezi ndi muzakanso zimene takhala tikulandira masipichi abwino, masipichi otyakuka kuchoka mu 2020 kufika 2024. Mkatikati mwa masipichi amenewo ndi pamene amalawi akukumana ndi zopoteka kwambiri. Funso nkumati kodi zimene tikuyankhulazi ndi zimene tikuchita? Zikuoneka kuti tikuyankhula zina kunjaku tikuchita zina. Amalawi mundu weruzire mulandu wanga masanano kunena kuti zimene akuyankhula president kuti dziko lino likuyenda bwino, chakudya mukulandira chimanga mudzi ndi mudzi, fetereza mukulandira mudzi ndi mudzi, akuti kwacha yanu ili bwino, akuti tikupita chitsogolo, akuti dziko lino lasintha zinthu Amalawi muweruze mulandu wanga kuti zinthu zikuyenda bwino. Achinyamata athu ma university akuchotsedwa sukulu, fees yakwera kwambiri kufika ku 1 million. Kuli makolo ena sanagwire polo 1 million chibadwire akaitenga kuti. Tikuona ana amasiya kuvutika, makolo analogwira ntchito mboma. Boma likulephera kumatha zaka zingapo kulephera kupereka magraduate amakolo awo kuti anaja apite ku sukulu. Tikatero ndi kuti tupita chitsogolo. Ine ndikudabwa nawo president athu kuti kodali dziko lomwe lino kapena adatulukamwe akumayankhulira ali kwina kwake, kapena tinene wazungulira kuti akuwapasa uphungu olakwika. Koma tsiku lina ndichite koti mawu amene anayankhula wachiwiri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ananena kuti kodi mukamati anthu akusokoneza president, iye ubongo wake umakhala uli kuti. Ndiye lero sitikufuna kuchita blame nduna kapena anthu ozungulira president kuti akumulakwitsa, chifukwa president paokha nawonso ndi munthu. Ululu amauva kulira kwa Malawi anayenera akumve, mavuto amene tikumana nawo anayenera atimvetsere, koma zonsezo sizikumveka. Choncho ife chipani cha DPP tili wokonzeka kukonzanso dziko lino. Chimene tikungothokoza ndi choti ma project onse amene tinasiya mdziko muno boma ili likuyesesa kukankha, ngakhale kuti likukankha ma project wo ndikuwatenga kuti ndi awo. Nsewu wa interchange pano akuti ayi ndi wawo. 66 secondary schools zimene zimalandira funding ndi USAID akuti ndi zawo. Nyumba za polisi zimene tinasiya kale ndalama zilipo akuti ndi project yawo. Ife tikuti ayi umatha kulera mwana wopeza, koma mayi ndi amene amaziwa mwini mwana kuti mwanayu ngwawo. Ndiye izi sitikuzidandaula, timalizireni zitikukozo tikubwera 2025 kuti timalize patsalapo, tipitirize kuti Amalawi aone kuwala. Ndi mawu amene wandithokozena Amalawi anzanga, tiyeni tipirire posachedwa chipulumutso chathu chikubwera. Zikomo. Ayende pamozi nditima umodzi, ayende pamozi nditima umodzi, ayende pamozi nditima umodzi, salimba moyo, ayende pamozi nditima umodzi.